Jadi asal usul hijrahnya Rasulullah ke kota Madinah, asal usulnya tah, kenapa jadi sawat hijrah ke kota Madinah? Nya ada aja penyebabnya kena tah. Ya sebenarnya Allah pang nang mentakdirakan tah. Cuma ada kejadian-kejadian nang membawa Rasulullah itu ke kota Madinah gitu. Jadi tahun dulu lah sebelum kita memasuki ke situ. Tahun itu ada tiga. Ada ngarannya tahun fatrah ngarannya. Tahun fatrah ini tahun nang kosong. Tahun nang kosong. Ya, nang zaman-zaman jahiliyah lah. Itu tahun fatrah, yaitu sebelum Nabi berumur 40 tahun. Nah, disebut dengan tahun fatrah ngarannya. Tahun nang kosong daripada ajaran-ajaran. Kemudian nomor dua ada ngarannya tahun bi'sah. Ba'atha, bi'sah. Ya, nang mun kita belajar tarikh, tahun ke-1 dari kenabian, tahun kedua dari kenabian, tahun ketiga dari kenabian. Nah, itu ngarannya tahun bi'sah ngarannya. Itu setelah Nabi berumur 40 tahun. Jadi, Nabi berumur di bawah 40 itu disebut dengan tahun fatrah ngarannya. Adapun Nabi berumur 40 tahun, setelah 40 tahun, nah, itu ngarannya tahun bi'sah ngarannya. Dibangkitakan, karena Nabi jadi Nabi ketika umur 40 tahun. Kemudian ada ngarannya pulang tahun hijrah. Ya, nang tahun hijriah nih, yaitu setelah Nabi hijrah. Itu disebut dengan tahun hijrah. Pada tahun ke-12, berarti dari kenabian. Jadi pada tahun ke-12 dari kenabian, berarti ini ngarannya tahun bi'sah, sebelum hijrah, tahun ke-12 dari kenabian. Berarti umur Nabi sekitar 52 tahun. Karena diangkat menjadi Nabi umur 40, tambah 12, berarti berapa? 52 tahun. Nah, itu. Setahun sebelum Nabi ke Madinah. 12 daripada kenabian, tahun ke-12 daripada kenabian. Nah, kebetulan waktu itu musim haji. Nah, itu tah. Waktu itu musim haji. Jadi haji ini termasuk syariat Nabi Ibrahim alaihissalam. Bahkan di dalam kitab itu Nabi Muhammad sampat, ya, kalau kada salah kitab Bukhari lah, Nabi Muhammad itu empat kali beumroh, satu kali bahaji. Itu tah, empat kali beumroh, satu kali bahaji itu Nabi Muhammad. Ujar ulama itu sesudah hijrah. Nah, itu. Barangkali amun sebelum hijrah Nabi rancak banar bahaji. Kenapa? Karena haji itu adalah syariat Nabi Ibrahim alaihissalam. Ngaran bahaji itu kan ada kena tuh ke Arafah. Ya kalo lah, tanggal 8 Dzulhijjah. Kena sampai tanggal 9 Dzulhijjah. Kena pulang malam hari raya itu diberangkatakan dari Arafah ke Musdalifah. Nah, itu tah Musdalifah satu kampung lah. Di Musdalifah itu tuh kena mencari batu orang-orang nang haji malam hari raya tah bermalam di Musdalifah. Dan mencari batunya dulu, ujar guru nang melajari, besintar. Kenapa kalau pena taambil tahi kambing? Nya kan kok kurang labih aja tah ngaran tahi kambing, dapatnya cuaca panas, akhirnya kan tahi kambing tadi karas jua, sangka batu, sakalinya tahi kambing. Nah, jadi harus besintar jua itu kan. Nah, kemudian dari Musdalifah, lalu urang haji itu diberangkatakan ke Mina pulang. Nah, itu tah ke Mina. Ada nang sebelum subuh sampai di Mina. Ada nang sesudah subuh sampai di Mina. Kenapa? Untuk melempar tiga jumroh. Untuk melempar satu jumroh. Nah, itu ngarannya Jumratul Aqabah ngarannya. Jadi di hari raya itu seberataan manusia nang berhaji bakumpul di Mina malontar satu jumroh, urangnya jutaan, lobangnya sabuting wara. Ya nang banyak bamatian tah. Nah, itu tah. Nang melempar ini pulang ada terkadang kada tahu di diri, ada nang batu, ada nang sambil sapit dilemparakannya jua kada gampangan, ada nang batu ganal, macam-macam tu kan. Nah, jadi waktu di Mina, nah di Mina itu bisa aja kena napar awal, bisa napar sani, bisa. Jadi napar awal bisa, napar sani bisa. Ini belajar manasik haji tah. Jadi waktu di Mina, Nabi mendatangi urang-urang nang ada di Mina. Nah, kan di Mina tu bakemah, jadi didatangi. Karena Mina ini pulang kada jauh lawan kampung Nabi. Kampung Nabi itu Ma'la. Jadi tarus saja lagi umbah Ma'la atau tarus saja lagi tadapati yang Mina. Jadi Nabi bajalan. Nya kaya itu pian. Di kota Makkah itu jar ada tiga pintu gerbang. Gitu tah. Urang nang handak masuk Makkah tuh ada tiga pintu gerbang. Nomor satu ada ngarannya pintu gerbang, ngarannya Mispalah. Itu tah, Mispalah. Ini urang baumrah bahaji tahu nih di mana Mispalah. Kemudian nomor dua ada pintu gerbang ngarannya pulang Syubaikah. Ada tah apa jar Syubaikah wal Baqi, ada tah di tawasul-tawasul tah biasanya. Nomor tiga, pintu masuknya adalah Ma'la. Jadi Mispalah, Syubaikah, Ma'la. Nah, Mispalah itu pintu masuk atau pintu gerbang urang Yaman. Jadi urang Yaman bilanya handak ke Mekah itu lewat Mispalah. Kemudian pulang urang Syam, urang Syam ni bubuhan Palestina, Suriah, itu bilanya handak masuk ke Mekah, itu lewat pintu nang ngarannya Syubaikah ngarannya. Adapun urang Madinah, bilanya handak ke Mekah itu melalui Ma'la. Makanya Rasulullah itu kan dari Madinah ke Mekah, Nabi itu pasti singgah di pemakaman Siti Khadijah. Karena makam Siti Khadijah itu di Ma'la. Kenapa jadi disinggah? Pertama, menyinggahi bini, meelangi bini. Nang kedua, karena memang di situ tempat masuk dari Madinah ke kota Makkah. Bahkan Nabi pulang bilanya bulik handak ke Madinah, Nabi singgah pulang di makam Siti Khadijah. Kenapa? Ya pintu gerbangnya di situ. Nah itu tah. Lawan jua kan anu nih, apa ngarannya, menziarahi bini pulang nih. Nah, itu kisahnya tah. Lalu di Mina. Nabi ni pian ngaran di Mina, seberataan kemah Nabi masuki. Jadi ujar Nabi Muhammad, "Aku adalah Rasulullah, aku utusan Allah. Bubuhan kampungku kada percaya lawan aku. Hakonlah ikam membawa aku ke kampung ikam?" Oh, itu tah Nabi masuk kan ke apa ngarannya, ke kemah-kemah. Pokoknya ada nang menolak dengan kasar, artinya bubuhan ikam ja kada hakon mehurung ikam, apalagi bubuhan kami. Ada nang menolak dengan lembut jua, intinya ditolak lah. Nah, kada gampangan kan perjuangan Nabi Muhammad nih lah. Jadi perjuangan Nabi Muhammad tuh luar biasa. Makanya cinta lawan Nabi Muhammad itu adalah fardu ain. Wajib masing-masing kita cinta lawan Nabi Muhammad. Bahkan cinta lawan Nabi Muhammad itu jar mahabbatun Nabi la ghirata fiha. Cinta lawan Nabi itu kadida nang cemburunya. Bila kita, ini hebatnya cinta lawan Nabi adalah bilanya kita cinta lawan Nabi itu kadida nang cemburunya. Kita nih lah bahimat cinta lawan Nabi, pol cinta lawan Nabi, bini kada cemburu. Lain bilanya cinta lawan nang lain, itu terkadang ada nang cemburu. Jangankan urang lain, jangankan bebinian lain. Terlalu nih nang abah mencium nang anak, teman-teman mencium nang anak, nang uma cemburu, haur anak aja nang dicium jar. Nah, ya model itu lah. Teman-teman nang abah maragap lawan nang anak, maragap lawan nang anak, haur anak aja nang diragap, jangan cemburu, lawan anak aja cemburu. Tapi lawan Nabi, la ghirata fiha, tidak ada rasa cemburu. Artinya kaya apa aja kita cinta lawan Nabi, itu kadada nang cemburunya. Nah, itu kan, nah, hebatnya cinta lawan Nabi nih lah. Bahkan